Meitei ten sumsel engsetna, amaho ding bogelna le let ding deina a Kuki mipite ijat in eisugenthei u jongle, achaina amaho dia thina le manthahna hung hi thotho ding ahi ti isuhmil lou diuvin nam mipite jouse ikitem uvin ahi. Hello, sopite ho. Tunin numei khat in sumhei songa lengpa khat ana tha thusim ana ngai kit ute. Hiche thusim hi Gideon thi jouva Israel te le Gideon chapate thusim lungdon umtah le kidangtah thusim khat ahin, ihet theina diuvin abanbanin ana ngai tau hite. Gideon thi nungin Israel ten Pathen dalhan Baal doi ho pou ahouvun, amelmateuva kona huhdoh a Pakai a Pathen u asumil kit tauvin ahi. Chule Israel te dia thilpha chujat bolpeh Gideon insung mite chunga imacha khotona jong anei tapouvin ahi. Gideon chapa Abimelech chu apute chenna Shechem khopi a ahungin khomite jah a, Gideon chapa 70 noiya um ding nadei uvem, ahilouleh khat noiya um ding hoijoh nadei uvem ahung tile, apute Shechem khomiten, kaphe kavoh u le kathisan uva peng nahi, atiuvin, Abimelech joh chu jui ding anom tauve. Hichun amahon Abimelech chu Baal doi lim insunga akoiju dangka 70 apeuvin ahile, hiche sum chu Abimelech in ama apanpi ding miduhdah bei tampi athalahnan amangin ahi. Chujouvin Abimelech chu Ophrah khoa apa in a achen asopite 70 hichu Gideon chapate ho chu songchung khat a abonchauvin agathat tan ahi. Ahinlah hiche pet hin Gideon chapa aneopen Jotham chu akisel mangin athat khelin ahi. Chuin Shechem khomite le Beth Millo khomite jouse akikhomun, Shechem khoa gangpi ainei phunga ahungun Abimelech chu leng achansah tauvin ahi. Hiche thu hi Jotham in ajahdoh phatnin Gerizim molsanga akaldoh in ajah-uva, Vo Shechem khomite ngaiyun, chutile Pathen in naseiju ngaiyinte. Phat khat in thingphung jouse akikhomun aleng uva pang din, Olive thing jah a kaleng un pangun atiuleh, Olive thing in, naleng u hileng mihemte le Pathen jousen eijabolna thaotwi kapensah theilou ding ahitai, ati. Chuin theichang phung jah a kaleng in hung pangun atiuleh, theichang phung in, naleng u hileng kagalhum tah heu ding ahitai, ati. Chuin lengpi guiyin jong, naleng un pang leng mihemte le Pathen jouse kipana kalengpi twi kang ding ahitai, ati kit in ahi. Chuin akhonnan thingphung ho hin naolhai phung jah a kaleng un hung pangin atiuleh, naolhai phung in, lenga neipansah nom mong uleh, kalim noijah hung kehkhom un, nabol dauleh, kabah nang lah a mei hung koudoh a, Lebanon cedar phung ho geiya akahvam ding ahi, ati. Chule Jotham in Shechem mite koma, lungthengse le lungdih pua Abimelech hi leng nachansah u hinam? Midian te khut a nangho huhdohna dia ahinkho ana phal ngama kapan gal nasatpeh u chu nasumil uvin, tun achapa 70 song khat seh chunga nathat tauve. Hiche hi natupau Abimelech Shechem a leng chansah ding deina a nabol u ahibouve. Tunia Gideon le a insung mite chunga nathilbol u hi adih ahileh kipah un. Abimelech jong kipapiuvin. Ahinlah adihlou ahi khah leh, Abimelech a pat mei hung koudoh hen, Shechem kho le Beth Millo khomi jouse kavam hel hen. Chule Shechem kho le Beth Millo khomite a konin jong mei hung koudoh hen lang, Abimelech kavam jeng hen, ati. Chujouvin Abimelech chu kum 3 sungin Israel chunga vai ahomin, ahinlah phat chomkhat jouvin Pathen in Abimelech le Shechem khomite akidousah in, Shechem miten Abimelech gal abolkhum tauvin ahi. Hitia thilsoh hi Gideon chapa 70 thasah Shechem khomite chunga chonset man phulahna dinga soh ahi. Chujouvin Gaal le asopite ho lamkaina a Abimelech Shechem khopi sunga alutsah lou phat uvin, Abimelech le amite janlaijin akitolun, Shechem khopi pama loi li jenin akisel tauvin ahi. Ajing jingkah a Gaal ahung potdoh a khopi kotphunga adin amu phat uvin, Abimelech le amite akiselna mun cheh a konin ahung kipatdoh un, khopi kotphung geijin anolut tauvin ahileh, Gaal chu ajam mang tan ahi. Hichun Abimelech chu Arumah khoa apansa tan ahi. Ajing nikho in Shechem khomite lou kon dia ahung doh phat uvin, Abimelech le amite chu loi thumin akihomun, Shechem mite chu adellut un, nilhum keijin akisatpiuvin, mihem tampi athatnin, Abimelech chun khopi alan kulpi avochemin, khopi sung chu meijin ahalvom tan ahi. Shechem khopi kulpi lamkaiten hiche ajahdoh phatnun, kitepna Baal houin kulpi a akisel tauve. Chukoma akikhop u chu Abimelech in ahetdoh phatnin, amite apuijin Zalmon molsang lama akontou tauvin ahi. Hichun Abimelech in heichan thingbah khat atulhan, alengkouva akhaijin ama bolbol banga amiten abol diuvin aseipeh in ahile, amahon jong chutichun abol tauvin ahi. Hichun Abimelech nung ajuijun thingbah chengse chu houin kulpi maija asechap jengun, kulpi sunga mihem sangval chutoh kulpi chu ahalvom tha tauvin ahi. Chubanin Abimelech akonin Thebez khopi aga umin, chule alatan ahi. Hichea chun inting vumdet tah khat ana umin, khopi sunga numei pasal jouse, lamkai ho geijin inting vum chu adelun, kot akikamden un inchung lama chun akisel tauvin ahi. Hiche thu hi Abimelech in ahetdoh kit phatnin, inting vum chu meiya halden kit ding angaito tan, hichun inting vum kotpi lam ajon tan ahile, hichea chun numei khat in sumhei song ahin lhahkhumsah le, Abimelech aluchang asep khan alugu achip tan ahi. Chuphatnin Abimelech chun agalvonpopa gollhangpa akou loijin, numei tha a kakithan ding kadeipoi, chemjam satdoh inlang neithat loijin atile, gollhangpan chemjam asatdoh in Abimelech avautan tan ahile, Abimelech chu athi tan ahi. Hichun Israel ten Abimelech thi amudoh phat uvin a inlam cheh akijot kit tauvin ahi. Hiche ho jouse hi Abimelech in apa douna a achapate 70 athapeh themmona chu Pathen in Abimelech chunga hitobanga hi ahin lethuh ahi. Chule Gideon chapa Jotham gaosapna bangin Shechem khomiten jong athoh diuva asei chengse, agitlou manu jong athoh uvin ahi. Let ding le lel ding deina a, adihlou le Pathen deilouva thil ijakai kigong jongle lolhinna aumpoi ti hiche thusima kon imu uvin ahi.